Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi kiku pasal sawiji pi anwa'i ilmil hadisi. Ale tetep ing dalem mertelakeun piro-piro warna ilmu hadis. Idraku mufradin tasawuran ulim wadar kunisbatin bitasdikin wusim. Idraku mufradin utawi nemuakeun ing mufrad. Tasawuron ing tasawur iku ulima den arani ieu idrak. Wadar kunisbatin lan utawi nemuakeun kalawan nisbat khorijiyah utawi nemuakeun kalawan nisbat khorijiyah ala wajhil iddi'an bitasdikin kalawan tasdik iku wusima den arani ieu darku nisbatin. Waqaddim lan ngadingini sira al awwala ingkang awal indal wad'i. Al awwala ingkang awal nyatane tasawur ngahirkeun sira ingkang kapingdo nyatane tasdik indal wad'i nalika nelehakeunana. Li annahu karana satuhune ieu awal iku muqaddamun kang den dingini bitobi kalawan watak. Wa nadhari lan utawi ilmu nadhari iku ma ilmu ihtaja kang mikabutuh ieu si ma li ta'amuli karana pangangen-angen. Wa aksuhu lan utawi sabalike ieu nadhari huwa ieu aksu iku ad-daruriyu ilmu daruri al-jali kang pertela. Wa ma lan utawi maklum tasawur nyatane ta'rif apa bihi kalawan ieu si ma ila tasawurin maring majhul tasawur wusila kang den temuakeun iku yud'a den arani ieu si ma bi qaulin syarihin kalawan qaul syarih. Fal tabtahil maka becik hati-hati sira ing dalem ngabahas saking barang kang den pikabutuh. Wa ma lan utawi maklum tasdik nyatane dalil litasdikin kedue majhul tasdik opo bihi kalawan ieu si ma tuwusila den tepungakeun bihujjatin kalawan hujjah nyatane kias.
Yoropu dan kinawaruhi iya si emak indal ukola ing dalem nalika ing dalem canding ahli mantek. Di sini akan menjelaskan tentang warna macam-macam ilmu hadis. Qauluhu anwa'i ilmu hadis, yang namanya ilmu hadis itu dia akan melingkupi satu mafhum yaitu ilmu. Ilmu itu terbagi dua. Ayahnya dirinya ini. Ya. Tinggal nggak kan. Ilmu terbagi dua, ada ilmu qadim dan ilmu hadis gitu. Ilmu qadim ya ilmu khalq, ya ilmu Allah, yang mana sifatun qadimatun qaimatun bidatihi ta'ala sudah tuntas dibahas di Jala'ul Afham atau di kitab Tijan yang masih memang ingat ataupun yang masih berusaha untuk mengingat gitu. Apa itu sifat atau itu qadim atau qaimah bidatihi ta'ala, yang mana sifat itu hal yang memang bisa dijadikan khobar ya. Allahu alimun, Allah itu alimun, yang maha mengetahui. Qadimatun, dia tak ada awalnya, yang memang ilmunya Allah itu tidak ada awal, beda dengan kita, yang mana kita tahu itu sebelum didahului ketidaktahuan. Qaimatun bidatihi ta'ala, yang ada pada dat Allah ta'ala, la yasbiquhul jahlu wa la yatanawa, tidak terdahului ketidaktahuan dan tidak bermacam-macam. Artinya Allah tahu ke si A dan ke si B itu sama rata, taunya ke alam bumi dan ke alam akhirat sama rata, tidak bermacam-macam. Beda dengan kita, ngatina kana alpiyah jeung kana mantek beda, ngatina jurumiyah kana imriti berbeda. Kenapa? Karena ilmu kita ya tanawa bermacam-macam. Nah itu kebagi dalam mafhum ilmu qadim dan ilmu hadis. Ilmu hadis husulu surati syai'i, hasil gambaran suatu abstraksi sesuatu perkara dalam akal. Jadi ketika kita melihat, ketika kita mendengar, ada sebuah gambaran kabayang, meskipun bayangan orang teh kadang salah gitu kan. Namun tergantung pikiran masing-masing, lamun positifnya tuh karena positif, lamun negatif karena negatif. Dina akal seperti orang teh hasilna gambaran manusia dalam akal orang bi annahu hayawanun natik. Biasa didefinisikan oleh ulama mantiki bahwa insan itu hayawanun natik. Banyak sekali ya, banyak seperti hayawan filosof gitu. Insan itu orang-orang yang mengerti hal-hal yang rumit, filosof. Atau insan itu definisikan al hayawan mutadayyin, orang hewan yang beragama. Kan banyak mutadayyin, filosof, ateis pun dia beragama. Kenapa? Karena mafhum dari agama itu keyakinan ateis itu tidak mempunyai Tuhan, tidak ada Tuhan. Sama, tetapi ulama mantiki lebih suka gitu, lebih seronok lah karena takrif hayawanatik gitu. Hayawan teh hewan, bukan bahasa Sundanya hewan sato kebo gitu, tapi lebih umum hewan makhluk hidup ya, di ruh, yang mempunyai ruh, yaitu makhluk hidup. Tetapi yang namanya makhluk itu banyak, ada onta, aya kebo, aya jerapah, pokoknya banyak. Dipasal dengan natik ya, ini natik ini dia rasional, bukan berbicara ya. Nah tokoh ini rasional, dia mempunyai pikiran yang dapat mengabstraksi hal-hal yang kuli daripada hal-hal yang juz'i. Contohnya orang melihat pohon ya, di sepanjang jalan melihat pohon jati, melihat pohon manii, pohonnya banyak, pohon diabstraksi ke orang teh mafhum anu lebih atas, yaitu pohon. Nah pohon itu adalah mafhum daripada misdak. Jadi artinya orang teh nempok pohon jati, pohon manii, pohon jengjing, pohon segala rupa, eta teh misdak daripada mafhum no ada di benak kita, yaitu pohon. Ini terbagi dua ya, ilmu hadis. Tetapi kata guru saya, yang namanya ilmu hadis itu satu. Cuma di sini dicantumkan ini, kalau tak salah ini pendapat filosofnya, pendapat filsafat, adanya ilmu husuli dan ilmu huduri. Ini pembagian ini wallahu alam. Tetapi yang dikatakan guru saya ini termasuk pembagian orang-orang filsafat, yaitu terbagi pada husuli dan huduri. Ya, seperti husuli di sini ma'rifatul asya,
la bi huduriha bal bi ta'rif wa dalil. Hal ini tidak bisa diketahui dengan panca indera tetapi harus dengan ta'rif dan dalil, mengetahuinya sesuatu perkara gitu kan. Tadi misalkan dikatakan apa itu materi. Ya, tadi belajar IPA, orang-orang masih kecil itu belajar IPA tentang materi, unsur-unsur, ada unsur zat cair, zat itu. Nah ini dia kan tidak bisa diindra kan, materi, zat apa itu zat, apa itu materi. Tak bisa dipahami harusnya atau tanpa ta'rif dan dalil. Nah itu terbagi dengan tasawur nadori, tasawur doruri, tasdik doruri dan tasdik nadori. Ketika dikatakan doruri dia mudah, ketika dikatakan nadori dia sulit. Ada huduri mah maripatu saya sulbi huduri datihi, ya seperti ngaletak na uya berarti rasana asin. Nah ini ilmu huduri. Idraku mufradin tasawuron ulim wadarku nisbatin bitasdikin wasim, mengetahui mufrad hal yang memang tunggal, baik tunggal dalam pemahaman itu dinamakan dengan tasawur. Kemudian mengerti akan nisbat hubungan antara mahmul maudu, antara khobar dan mubtada disebut dengan nisbat gitu. Jadi ada memang ada maudu, ada mahmul, ada nisbat gitu. Zaidun qaimun, Zaid menjadi maudu, mahmul menjadi mahmulna itu qaim, qiyam isbatu qiyam li Zaid, menetapkan hukum berdiri kepada Zaid. Nah ini ada isbat itu kan tak nampak, itu adalah hubungan yang mana Zaidnya nampak, qaimnya nampak, tetapi yang namanya hubungan itu dia tak nampak tetapi ada gitu. Ya. Misalkan Asep terhadap orang tuanya memberikan jajan karena ada hubungan orang tua dan anak. Kalau misalkan tak ada hubungan itu, yakin orang tua Asep tak akan memberikan uang jajan terhadap Asep. Kenapa? Karena tak ada hubungan. Karena ada hubungan, meskipun hubungan ini tak ada, tetapi dia itu sangatlah nyata gitu. Hubungan pernikahan. Ini pernikahan kan, mana hubungan pernikahan kan tak ada. Untuk dijadikan bukti maka adanya buku kawin atau surat-surat yang lain lah. Nah itu jangan disepelekan yang namanya hubungan nisbat. Jadi kudu dihitung gitu kan. Meskipun anu realitina anu nampakna kahiji mahmul, kahiji maudu, kadua mahmul, Zaidun qaim, tetapi tina Zaidun qaim teh aya nisbat hubungan, ya, hubungan antara kedua, antara hubungan mahmul dan maudu disebut nisbat. I'lam, ya, tadi poin daripada idraku mufradin tasawuron ulim wa darku nisbatin bitasdiqin usim itu mengetahui kata tunggal, mengetahui hal-hal yang mufrad, nanti mufrad akan dibahas itu tasawur. Ya. Kemudian mengetahui hubungan antara kata tunggal itu disebut tasdik. I'lam awalan, ketahuilah yang pertama bahwasanya idrok, yang namanya idrok, ya, dia didefinisikan idrok itu wusulun nafsi ilal makna bitamamihi min nisbatin au ghairiha. Sampainya hati kita, jiwa kita, otak kita terhadap makna dengan secara utuh daripada nisbat atau selainnya. Ada yang memang dikatakan hubungan atau memang kita tasawur. Seperti apa? Kita basok gitu. Karena ini basok itu kita idrok basok. Nah, sampaikan hati kita terhadap basok, baik secara tasawur gitu kan. Tasawurna ya orang kabayang baso jeung samal jeung toge jeung mie jeung bihun aya kuahna gitu kan. Secara tasawur apa itu baso, mengerti, paham, ataupun secara nisbat. Baso teh ngeunahna jeung teh botol sosro. Nah, eta teh botol sosro jeung baso kan hal yang berbeda gitu kan. Dia itu mempunyai nisbat, adanya nisbat. Idroku mufradin dinamakan idrok mufrad, tahu akan kata tunggal itu atau makna tunggal itu yusama tasawur, disebut tasawur. Mengerti hubungan itu disebut dengan tasdik. yakni ana tasawur, bahwasanya tasawur huwa idraku maknan lam yata'alaq binisbatil kharijiyah ala wajil iddi'an.
bahwasanya tasawur idrok dia paham, ya idrok kita sudah mentasawur dengan kata diwakili kata paham, paham makna ya, yang ada di dalam pikiran kita, lam yata'alaq binisbati kharijiyah, tidak berkaitan dengan hubungan fakta. Faktana basa teh lada misalkan dina otak urang hayang basa teh amis bisa gitu. Nah tepaduli pada faktana lada dina otak urang mah keukeuh hayang amis, tidak ada kait mengait yang namanya tasawur gitu. Tasawur ala wajhil iddian, berdasarkan sudut pandang iddian, pengakuan iddian teh dina hate urang gitu, dina benak urang gitu. Ala wajib taslimi wal qabul, atas penerapan taslim, penerimaan dan pemasrahan. Wa idroku maknan lam yata'alaq binisbati kharijiyah ala wajib iddihan ala salasatin. Begitupun ketika mengetahui makna yang tidak berkaitan dengan nisbat kharijiyah, dengan nisbat fakta gitu, itu ada 3 bagian. Idroku makna maudu, paham akan makna maudu, contohnya zaidun, iya zaidun maudu. Idroku makna zaid, paham zaid itu gitu kan. Memangnya pada faktana, pada pemakaianna tidak serumit ini, cuman lebih diurai di mantek, lebih diurai ya. Zaid itu adalah zatun musakhosatun sama zaidan, iya tasawur, ini kan tasawur. Mang pangagarakeun si zaid, mana si zaid teh eta nu make iji orang iya anu kieu. Nah, orang biasanya mendefinisikan tasawur itu kan dengan ta'rif. Salah satunya ta'rif itu aya rosem. Biasanya orang make ta'rif rosem. Kenapa? Karena kita tidak tahu hakikat sesuatu. Hese make ta'rif bil had mah. Lamun make rosem mah udkuril khawas, itu mudah. Ya. Mang ngagorokeun maeka nu mananya kan hakikat maeka orang teu apal. Jeroan maeka orang teu apal. Tetapi sebutkan khawas, ciri-cirina eta anu kasep gitu kan, anu kasep ya. Anu black sweet gitu kan, hitam manis gitu kan gitu ya. Ataupun anu galing-galing, anu jangkung, eta kan utkuri khawasna gitu. Nah itu disebut dengan tasawur maudu atau idrok makna mahmul, makna qiyam, makna qaim, qaim mahmul dina lafaz zaidun qaim itu mahmul nate qaim. Jadi anu dipikul maudu objek sasaranana, mahmul anu dipikulna. Idroku manal qaim wa huwa datun mutasifatun ya. Satu dat yang memang sifat, dia sifat bil qiyam ya kan, yang namanya isim fa'il kan ada 2 macam. Yang pertama sifat, ada dat. Jadi dina qaim teh, dina qaim, qaimun, qaimun itu kan isim fa'ilna. Eta aya dua macam. Di jero qaim teh aya perspektif dat, aya perspektif sifat. Ya kan ketika orang nyebutin qaimun aya bahasa wongkang. Wongkang. Eta wongkang teh wongna dat, kangna sifat. Jadi dina isim fa'il mah aya 2 sudut pandang wongkang. Nah gitu. Tapi lamun dina zaid itu kan satu sudut pandang, yaitu satu perspektif, dia zat doang sifatan. Tapi dina qaim aya 2. Jadi zatun mutasifatun, dat anu mempunyai sifat ya. Itu dat zaid bil qiyam, dengan qiyam. Ada idrok. Nah ini. Jadi syaratna tasdik itu kahiji paham tentang maudu, paham tentang mahmul, anu katilu udah dilupakeun meskipun tak terlihat, paham tentang hubungan nisbat ya, idraku nisbatil kalamiyah. Wa ta'alluq maknal qaim ala wajhi subuti nisbatil kalamiyah. Ada hubungan ta'alluq atas mana qaim ya, ala wajhi subuti nisbah, atas perspektif tetapnya nisbat kalamiyah, omongan orang ya, terhadap fakta ya, itu fakta. Terhadap kalamiah, nisbat kalamiah, nisbat omongan orang. Kalau berbicara fakta mah eta berbicara berarti berbicara khobar. Nu kamari teh nu ngaranna khobar. Akurna nisbat kalamiah jeung nisbat kharijiyah. Iman nisbat kalamiah keneh hanya berkata keneh gitu. Idraku ta'alluqi manal qiyam li zaid huwa tasawur aidon gitu. Kalau hanya
mengerti tentang hubungan saja itu hanya tasawur. Jadi tasawur itu mengerti mahmul atau mengerti maudu atau mengerti nisbat. Kalau digabung jadi racikan, jadi samal, nah misalkan paham tentang tasawuf, paham tentang maudu, mahmul dan nisbat itu ketika digabung menjadi tasdik. Gitu kan, tasdik. Tasdik itu ada apa ya? Ada wajil iddi'an. Wajil iddi'an, idrok maudu, idrok mahmul terhadap nisbat kalamiah. Ya kan orang-orang anu acan iddi'an teh nggak yakin gitu mengakui misalkan Mang Eka datang ke dia teh kan acan tasdik kunaon eueuh iddi'an dunia mengakui subutna Eka kana datang teh henteu. Jadi kalam anu mangmang anu ragu-ragu teh disebutkeun tasdik. Kenapa? Karena menghukumi Eka datang teh ragu-ragu. Jadi di amun di kitab anu luhur mah ditamahan hijina teh hiji deui yaitu iko wal intiza. Jadi benar-benar menetapkan iko, benar-benar menetapkan intiza henteu gitu. Jadi ngaranna tasdik mah kudu benar-benar gitu. Ulah tiekeun keraguan. Sama ya. Oke, jadi kesimpulannya mengetahui makna mufrad tasawur, mengetahui nisbat itu tasdik. Wa qadimil awala indal wad'i li'annahu muqaddamun bitab'i. Dahulukan yang pertama yaitu tasawur ketika wad'. Ya, jadi mendahulukan tasawur atas tasdik itu karena bil wad'i. Ya, karena ti nenek moyangna lah paribahasa. Karena ada yang mengatur wad' kan yang mengatur, ada anu ngatur. Nah itu pada baheulana gitu nenek moyangna diheulakeun tasawur kemudian tasdik li annahu muqaddamun bitab'i. Karena ketika peletakan tasawur dahulu dan tasdik kemudian itu secara muqaddam teh aya anu teh heula aya paneuri itu secara tabiat, secara naturalna gitu kan. Naturalna urang teh nyimpen tasawur heula kakara nyimpen tasdik. Di dia wa qadimil awal yakni anna tasawwura yajibu taqdimuhu ala tasdiki ala wad'i. Pada penempatanana gitu kan, penempatanana urang teh wajib mendahulukan tasawur daripada tasdik wa huwa bidzikri wa ta'allum wa ta'lim wa tadris. Itu ketika menceritakan, ketika kita belajar, ketika mengajar ataupun belajar itu harus tasawur. Misalkan orang ngajar fikih bab dihar, orang teh langsung karena kasus bet dihar teh haram. Nah, orang teu paham dihar teh naon gitu kan. Apakah dihar teh tongong? Piraku tongong haram gitu kan. Urang geus menetapkan hukum, sedangkan tasawurna dilupakan. Ya, orang kadang sok kitu. Oke, lamun misalkan orang belajar bahasa Masaya sok kitu. Menanggapi Jumatan 2 gelombang dalam kasus PPKM ketika corona. Nah, orang tadi bahas PPKM teh naon? Orang ngabahasnya langsung jebet haram 2 gelombang Jumatan. Menghilangkan atau melupakan tasawuf PPKM teh naon? Corona teh naon? 2 gelombang teh naon? Apakah gelombang ombak? Gelombang getaran cinta gitu kan? Getaran hati? Itu diurai heula, diurai. Ya. Oke, ieu kabantu lamun urang mingonan pikih aya nu nanya gitu kan, aya sakira-kira teh ka harti tanya heula. Ulah main jebet-jebet wae gitu kan. Tanya heula. In li anna tasawur muqaddamun ala tasdik takdiman tabi'ian. Karena mendahulukan tasawur daripada tasdik itu takdiman tabi'i. Wa kullu muqaddamin takdiman tabi'an yajibu takdimuhu. Ketika wajib memang didahulukan secara tabiatna, secara naturalna, urang teh mau bisa ngahukuman PPKM gelombang kedua PPKM lamun PPKM-na can apal gitu kan. Secara tabiatna kitu. Meskipun pada faktana aya anu deugeu langsung ngahukuman haram kieu tapi kan bener nage kabenaran, salah nanti ya memang salah gitu kan.
Jadi itu bisa diukur gitu mah teu kadobit. Nah ini dia kabagi 5 aya taqadum fi zaman ya seperti bapak jeung budak nu ngaranna bapak pasti ti heula secara zamana. Nggak mungkin bapakna 13 tahun anaknya 25 tahun gitu kan, ini kan secara zaman kan emang ketolak gitu kan, dibengek-bengeknya kita percaya gitu kan, di modal 50 miliar mau percaya kan hati orang gitu kan. Taqadum bisyarab kemuliaan ustad ka santri gitu kan. Secara kemuliaan ya memang gitu kan, karena santri imam beureun lamun nembokana ibadahna ya ibadahna ge karak. Kalau misalkan mas santrina 7 tahun ya 7 tahun, ari ustad mah pan sama geus jadi ustad ge pernah santri heula. Terkecuali ustadna langsung jadi ustad gitu kan. Teu langsung mas santren heula gitu. Karena nu ngaranna memang hakikat santri dan ustad itu ya sulit untuk ngaheulaan, bisa sih ari ilmu nama gitu kan, dan itu harus ari keilmuan berkembang gitu kan antara ustadz dan santri. Nah kudu tikakeun kumaha ge santri lebih hebat lebih jago gitu kan, tapi di perspektif kemuliaan itu sulit bahkan tak bisa lah gitu. Taqadum fi rutbah derajat ya, imam dan makmum, orang teh dihareup makmum dihareup imam di tengah-tengah itu kan tuh bisa. Taqadum fil ilat ya, taqadum fi ilat mah jadi anu awal butuh kanu akhir, nu akhir butuh kanu awal ya. Seperti gerakan cincin ya, gerakan cincin orang bergerak dina jari orang, ketika orang ngegerakin cincin otomatis jari bergerak, atau sebaliknya ketika menggerakkan jari otomatis cincinna bergerak gitu. Nah ini ilat ieu nu ngaran ilat dia harus satu gitu gerakanna. Misalkan Falasifah meyakini bumi ini kodim. Kenapa? Karena pancaran Allah Subhanahu wa taala, pancaran Tuhan itu satu. Ya. Aya mediator ya, nu ngaranna ukulul asroh teuing eta malaikat cenah mah, malaikat loba nyiptakeun ka bumi teh pancaranna teh ilat. Ya. Jadi tek gitu, ilat tek. Jadi lamun urang ngalempar batu, jebret tah eta kana kaca pas jebretna eta teh pas pecahna eta aya ilat antara lemparan dan pecahna kaca. Lamun eueuh lemparan batu kaca mau pecah, lamun aya lemparan batu kaca pecah. Ini ilat, jadi ilat mah teu bisa di mana, teu bisa digomeng-gomeng. Aya A B, aya B A gitu saling keterikatan. Aya tobeat nya taqadum tobe. Aya taqadum tobe mah aya nu akhir eta butuh kanu awal, tapi anu awal teu butuh kanu akhir. Jadi nu awal mah arek aya nu akhirnya mangga ya tak keberatan gitu. Eueuh sugan mangga gitu kan. Contoh misalkan ieu taqadum tasdik dan tasawur. Ada tasdik harus tasawur. Orang mau bisa ngahukuman Jumat 2 gelombang di PPKM hukumna lamun teu apa PPKM. Tetapi lamun urang apa PPKM, apa tasawur teu kudu kana tasdik. Jadi tidak ada kait mengait antara nu awal jeung nu akhir. Jadi lamun misalkan aya nu awal itu ada atau tidak nu akhir tidak apa-apa. Tetapi lamun aya nu akhir, oh wayahna nu awal kudu aya. Eta taqadum tobe. Tapi lamun taqadum elat, arek nu awal atau nu akhir kita sebut AB gitu kan. Dua benda ieu saling berkaitan. Aya A, aya B, aya B, aya A. Eueuh A, eueuh B, eueuh B, eueuh A. Tapi lamun tobe mah aya A. Bisa jadi aya B, bisa jadi eueuh B. Lamun aya B, harus aya A. Eta tobe. Tobiat. Wana dori mah tajali ta'amuli wa aksuhu wa daruriyul jali. Lamun terlalu cepat yang kayak eta de putar di rekamanna. Dina eta. Ada ilmu teh kebagi dua. Terus dori, ada nadori, ada daruri. Nadori mah di dieu na tasori, tasawur dan tasdik. Tasawur nadori contohna mayah taju ila pikrin wa nadrin aya ta'rifin ka ta'rifin ma'na insan liman la ya'rif. Tasawur nadori dia mah tajali ta'ammul, butuh perenungan, butuh pemikiran
Wa aksuhu sebaliknya huwa ad-daruriyu al-jali. Ilmu daruri, ilmu yang mudah. 1 tambah 1 2 daruri. 2.345.000 akar daripada 25.000 baraham. Mikir nadori gitu kan. Tetapi yang namanya nadori dia itu adalah pecahan daripada doruri. Ya. Jadi doruri loba nadori gitu kan. Jadi ilmu nadori teh kumpulan daripada beberapa ilmu doruri. Jadi artinya meskipun hese ari diurai mah dipecahkeun gitu kan. Gampang. Karena orang nempuh hese teh ya nempuh secara keseluruhan, tapi lawan dipecah-pecah mah gitu, pecah-pecah. Beukeun we eta teh jadi gampang, jadi doruri. Ya, doruri. Nah, ieu nadori mah tajali ta'amul, ilmu yang butuh perenungan, ilmu doruri yang memang tak butuh secara aksidental, dia langsung otomatis paham. Gitu. Tasawuf nadori insan kan apa itu? Itu kan takrif bilhad, hayawan natik. Takrif harus ada takrif. Tapi tasawuf doruri, tasawuf doruri mah seperti kita mencicipi atau taunya panas dan dingin. Malayah taju ila pikrin wa nadrin kama lipatil haroroh. Taunya panas dan taunya burudah dingin, merasakan gitu kan. Udud ya. Nungarana udud kan merasakan, tak bisa diungkapkan gitu kan. Kenapa? Karena terlalu mudah gitu kan. Tasawur tentang rasa udud ya, sulit kan. Kadang ya anu sulit teh, anu gampang teh hese gitu kan. Hese dijelaskeun gitu. Ya kan sedoruri eta mah gitu kan. Geus karasa gitu kan, udud gitu kan. Mangkohar teh udud ieu mah ngeunah gitu kan. Ku sabab ngeunah teu bisa dijelaskeun gitu kan. Jadi hese gitu aja. Jadi nu ngaran daruri mah ya memang geus teu butuh kana tarif, geus sulit ditarif-tarifan jadi lieur ka dituna gitu kan. Kan geus karasa gitu kan. Artina abdi hayang paham rasana udud ngeunah teh ya kudu nyobaan, ari ngadenge definisi mangkohar mah ka lieur-lieur gitu kan. Wah eta. Tasawuf daruri, tapi cek mangkohar mah genah gitu kan. Paham lah gitu. Tasdik nadori seperti hudusul alam, baharunya alam itu kan butuh dalil. Kenapa? Kok ini alam ini jadi hadis? Apa mukadimahna? Apa premisnya? Ya. Bahasa Rocky Gerung, premis mayor, premis minor, gitu kan? Apa hal-hal yang mengantarkan kok Anda bisa mengklaim hadis alam ini hadis? Gitu kan? Apa? Oh ternyata mutagoyir. Oh tuh lihat ya. Mang Asep sekarang jadi gondrong ya. Mang Aji gitu kan jadi rada motor. Melihat apa foto Facebook dulu nama ayeuna mah geus beger gitu kan. Oh lihat alam lihat hampir semua seperti itu gitu kan. Yang mana yang semua berubah, ada perubahan itu dia hadis. Oh berarti menatijahkan, memberikan kesimpulan alam itu hadis. Tapi sulit, itu semudah eta, cuman disederhanakannya bahasana gitu kan. Pada fakta nama untuk gitu kan. Tasdik doruri itu tidak butuh terhadap dalil seperti penetapan alam itu di terhadap alam dinginnya air kan. Air dan dingin kan itu hal yang berbeda. Orang tahu sama hiji-hijikeun ada air dan ada dingin, atau ada senyuman ada cinta. Orang pan ke awwt oh iya senyum iya bogoheun, oh iya mah ngaed, oh berarti manehna bogoheunnya ke orang Facebook. Ingat ya, ngaed jeung bogoh itu sesuatu yang berbeda ulah seperti itu. Jadi seuri manehna jeung bogoh itu sesuatu yang berbeda gitu kan. Ulah kapedean urang gitu kan. Itu kan tasdik doruri.
Ya. Jadi pede orang. Tetapi ya yang namanya air itu dingin, dia itu kan air dan dingin itu kan hal yang memang doruri lah. Ya tak perlu kita jelaskan air itu sebuah unsur, lamun dijelaskan jadi mungkin hese gitu kan. Nu karena dia cai misalnya. Ya, anu kan cek Imam Haromain kenapa ilmu tidak bisa didefinisikan karena terlalu sulit. Ya, cek Imam Syafa'ul Razi kenapa ilmu tidak didefinisikan karena terlalu mudah. Ku sabab gampang jadi tuh bisa didefinisikan gitu. Air coba definisinya naon coba. Geus we banyurkeun ka manehna jebret cai sagalon gitu kan. Begitu cai teh gitu kan. Jadi kadang yang mudah itu ya sulit. Kadang yang mudah itu dia akan sulit kalau di Muhammad bihi ila tasawurin wusila yud'a biqaulin sarihin fal tabtahil. Tadi kan bahasan kita tasawur dan tasdik. Kemudian apa yang mengantarkan media akses untuk tasawur itu apa? Wama bihi. Wama wusila ila tasawur. Wama wusila bihi ila tasawur yud'a biqaulin sarih. Jadi sesuatu yang mengantarkan terhadap tasawur dia dinamai dengan qaul sarih atau takrif. Ya. Jadi mantik itu dia mengotak-ngatik maklum tasawur, ya, maklum tasawur terhadap majhul tasawur. Jadi bukan terbalik. Artinya baheula memahaminya dibalik. Oh berarti orang teh ngaji mantik teh ti teu nyaho ka nyaho, ti majhul ka maklum. Lain gitu, tetapi ti maklum ka majhul. Gitu kan. Lamun misalkan baso itu hal yang majhul gitu kan. Saya punya perangkat maklum. Ada tarigu, ada toge, saos eta maklum ka urang teh gitu kan. Maka dicampurkeun menjadi baso. Tah wa ma bihi ila tasawurin usil anu ngaranna yud'a biqaulin sarih. Qaul sarih teh tadi saya mendefinisikan dengan khawasnya, dengan rosem karena itu lebih mudah. Kalau hakikat kan sulit. Hakikat baso nah coba. Hakikat baso. Ya. Sama. Secara hakikat mah orang ya bagian lah kita katakan bagian cuman agak sulit ya. Ya kita lebih tepatnya ke rosem lah, ke ciri khas baso gitu kan di saosan. Aya togean gitu kan. Aya dagingan gitu, aya tarigu, aya boraks gitu kan dicampur. Aya formalin gitu kan itu. Ini maklum ke majhul ya. Anu maklum tasawur disebut ta'rif, anu majhul tasawur disebut mu'arab. Ya mu'arab. Baso teh majhul mu'arab, ta'rif qaul sarih itu disebut maklum tasawur. Tasawur. Fal tabtahil sok we hati-hati lah definisikeun baso aya borakan harus hati-hati. Wa ma litasdikin bihi tuwsila bihujjatin yu'rafu indal uqala. Wa ma adapun maklum tasdik. Ditasdikin bihi tuwsila. Untuk mencapai majhul tasdik itu dinamai dengan qiyas hujjah. Qiyas yu'rafu indal uqala yang memang mak di sini diketahui menurut ahli mantik. Anal qaulal musil bahwasanya ungkapan yang menyampaikan ila tasawur terhadap tasawur sama qaul yang sarihan dinamai dengan qaul sarih. Nanti di sini kalau di bab ta'rif dia akan bertransformasi menjadi takrif atau definisi. Ayeuna mah qaul sarih ini. Qaul yang menjelaskan. Wa ta'rifan, ta'rif ma'rufan. Itu ma'ruf populer. Wa hadhil alfadu mutaradifatu. Alfad ini mutaradif sinonim sama-sama saja. Di mana wahid? Satu, kahayawanin natik al musil ilal insan. Hayawan kita maklum, anggap maklum. Karena hayawan itu kan diruh sesuatu yang mempunyai ruh bukan sato tadi ya yang dikatakan
Kata hewan ini, oh kamu ngaji mantik jadi bedegong, saya dikatakan hewan. Hewan bukan bahasa Sunda. Hewan ini udah lama mati ya, bukan hewan-hewan secara ucing atau kodok itu bukan. Ya. Tapi makhluk hidup, ya, makhluk yang mempunyai kehidupan, yang natik, dia rasional. Ini Musil mengatakan terhadap insan. Dikhawatirkan ada orang yang tak tahu insan itu seperti apa. Insan itu apa? Gitu kan. Kemudian kita temenna dengan kausareh. Jadi kausareh na hayawan natik, mu'arabna insan. Kemudian anal kaula Musil, kaul yang mengantarkan ila tasdik terhadap tasdik sama kiasan, disebut dengan kias wa hujjah. Hujjah, kias itu sama-sama saja. Al-alamu tagoyir. Alam ini berubah. Mang Udin tadina jomblo ayeuna mah geus status menjadi bapak, berubah gitu kan. Asal nama pendek ayeuna mah buukna ayeuna panjang gitu kan. Seperti itu perubahan al-musil ilal alam hadis. Ini mengantarkan terhadap alam itu baharu. Contohnya al-alam hadis, alam ini baru, alam ini hadis. Kenapa? Mutagoyir, berubah gitu kan. Berubah, asalnya kenyal jadi rayun gitu kan. Kalau mutagoyir hadis, dan setiap yang mutagoyir yang berubah itu dia hadis, itu hadis. Ya, hadis. Nah ini yang pertama li'anahu mutagoyir, itu kan tasdik kan, karena alam itu mutagoyir. Ya. Alam dan mutagoyir kan beda-beda gitu. Alam dan mutagoyir ya dia bukan sesuatu yang sama, tetapi beda mafhum, beda pengertian. Ketika ditasdik, dan ada dua tasdik kan, yang pertama tasdik alam mutagoyir, yang kedua mutagoyir hadis. Itu kan dua tasdik, atau disebut premis mayor dan premis minor, muqaddimah sugro dan muqaddimah kubro gitu. Ketika disatukan menyatakan natijah kaul akhor, itu dinamakan dengan majhul tasdik. Jadi alam hadis teh itu adalah majhul tasdik. Majhul tasdik. Alam mutagoyir eta maklum tasdik, mutagoyir hadis maklum tasdik. Kemudian ada kata baru, pemahaman baru, alam itu hadis, disebut dengan majhul tasdik. Faslun bi anwa'id dalalatil wadiyah. Dilalatul labdi ala ma wafaqa yadona dilalatal mutabaqa wajuduhu tadamunan wa malazim bahwal tizamun dilalatul abdi atau dalalah. Anu paseh nama si anu absah nama dalalah, cuman berat saur pun guru mah berat disebut dalalah. Terserah macam-macam dalalah tergantung. Dilalatul abdi utawi nuduhakeunana ing lafaz alama ingatase makna, alama ingatase makna wapaqohu kang metukan, kang nyocokan ieu ma ing lapan, ieu ma ing lapan iku yad'u ngangarani ulama ing ieu dalalah dalalatal mutabaqah, dalalatal mutabaqata ing dalalah mutabaqati ing dalalah mutabaqah. Wa juz'ihi
lan utawi nuduhakeun lapan takdir nama dalalatul lafzi ala juz'ihi yadunaha tadamunan wa juz'ihi ya variasi lah terserah gitu wa juz'uhu langsung terserah wa juz'ihi lan utawi nuduhakeunane lapan ing juz makna utawi nuduhakeun lapan ing juz makna iku tadomunan pada ngarani ulama ing dilalah tadomun pada ngarani ulama ing dilalah tadomun wamalan utawi barang lazima kang lazim yasima atau wama utawi barang kang nuduhakeun lapan ing makna lazima kang lazim yasima bahwa maka utawi ima iku iltizamun dalalah iltizam in lamun bi aklin kalawan akal tegese lazim akli ultuzima den bilang lazim yasima Faslun bi anwa'i dalalah wad'iyah menceritakan tentang macam-macam dalalah wad'iyah. Walam ana dalalah, ketahuilah bahwasanya dalalah itu terbagi dua, menurut Mukhtar dan menurut Qil. Menurut Mukhtar itu pahmu amrin min amrin akhar, paham sesuatu dari pahamnya yang lain. Kapahmi wujudin nari min wujubid dukhoni, seperti paham adanya api berasalkan paham adanya asap. Orang tikobong ngame bau sirining, oh berarti aya nukeun ngagoreng daging misalkan. Nah itu mah salah. Irungna error. Irungna sales mah corona tah. Fal ula ay wujudunar, nu kahiji wujuduna disebut madlul. Ya, yang ditunjuki ngagoreng sirining fakta keur digoreng. Madlul eta. Wasani aya wujudu dukhon, nu kadua ayana asap yusama dalan dal. Ayana ngamu sirining. Oh, aya kan ngagoreng daging ya. Ngagoreng sirining itu disebut dal. Itu dalalah. Ya. Dalalahna nisbat. Ya. Aya asep dal, aya seuneu madlul, aya dalalah hubungan antara asep jeung seuneu. Ayana ame sirining, ayana ngagoreng sirining, ayana hubungan antara ame sirining dan ngagoreng sirining, eta disebut dalalah. Kila menurut kilmah menurut qaudhaib hiya fahmu amrin bi haitsu yufhamu minhu amrun akhar. Dipahami sesuatu perkara ditinjau daripada paham daripada hal yang lain. Ala hadza fal amrul awal ay wujuduna yusama dalan. Dari takrif ini, paham satu perkara ditinjau daripada memahami dengan perkara yang lain. Nu kahiji pal amrul awal, perkara anu kahiji nyatana ayana seuneu disebut dal, wasani disebut dukhon, asepnya. Ayana asep disebutna madlul. Madlul. Nah ini seperti apa ya? Seperti misalkan Allah Subhanahu wa taala kan
lamun memakai tarif anu kadua ieu mah kahiji wujudna Allah itu dal menjadi petunjuk yang menjadi petunjuk, tetapi yang madlulna adalah makhluk atau muka bumi wujudul makhlukat itu adalah madlul. Ini kalau misalkan memakai pendapat yang kedua, ya kan kita kan paham ke Allah, terus paham ke bahwa ka bumi ieu bumi teh menciptakan Allah. Apakah orang paham ke Allah paham ke makhluk tembus ke Allah? Apa orang paham ke Allah tembus ke makhluk? Kumaha pemahaman orang? Akur ka anu mana? Ketika memahami ya, terpaham dua nana, oke, geus beres. Cuma dalalah dan masih lagi semua ini. Ona eta lamun muhtar mamureun urang teh paham ka makhluk tembus ka Allah, lamun kieu mah urang paham ka Allah tembus ka makhluk. Cuma dalalah teu paham dua nana mah geus we kitu di eta. Cuma dalalah tan qasim ila qismain. Dalalah terbagi dua. Yang pertama dalalah ghair labdiyah. Ghair labdiyah tak ada kata gitu kan, tak berucap, ada dalalah labdiyah. Dalalah ghair labdiyah itu adalah dal yang memang dalnya itu tak ada ucapan ya, hanya dipanca indera daripada penglihatan, pengraba gitu kan, atau pendengaran, pokoknya selain daripada lisan. Dalalah ghair labdiyah adiyah, contohnya seperti naon eta makana dalu fiha ghair malfud ya, sesuatu yang ada dalnya itu dalam dalalah tetapi ghair malfudin tidak dilapangkan, wakanati dalalah adal alal maduli bihasabil adah. Kondisi dalalah ini dalnya petunjuknya itu terhadap yang ditunjuki madul dari perspektif adah ya, kebiasaan. Seperti apa? Dalalatil humroh til wajhi alal khojal, seperti merahnya muka gitu kan, merahnya muka atas khojal, masuk pohon khojal atas malu, rasa malu. Soproh itu kuning atas wajah non wajah teh lain lapar lain kuning takut kuning cenah nu sieun urang kitu sieun kana naon berarti nya. Nah, itu secara adat bisa kan biasnya. Jadi itu secara adatna seperti biasana gitu, tetapi aya nu biasa. Seperti dalalah ghair labdiyah akliyah ya makana dalu fiha ghairu malfudin wa kana tidalala dalu ala madui bihasabil akal, secara akal. Contohnya seperti ayana asap menunjukkan adanya api, menunjukkan adanya api. Loba sih dalalah ghair labdiyah adiyah itu kan loba. Ini kan unglek itu kan eta mah wadiyah. Adiyah lamun bulu puduk kurang ngeracung itu tandana aya jurig aya kunti. Dalalah ghair labdiyah akliyah loba seperti ayana asep, ayana loba lah bisa dipakai ya. Dalalah ghair labdiyah wadiyah ya, secara wade itu ada yang mengatur ya. Lamun adat mah ngaturna adat sistem bumi. Allah kan mere sistemnya ke bumi. Orangnya pan di sekolah aya sistem nih, isuk-isuk kudu maca Quran, asupna jam 7, itu kan sistem sekolah. Allah ge boga sistem di muka bumi, eta adat. Jadi adatnya sistem Allah di muka bumi. Namun Allah ngarusak atau masuk personal merubah sistem dengan sendirinya, ya tak apa-apa. Allah yang membuat sistem.
Guru nyin sistem murid masuk jam 7, guruna jam 8 da kaberangan hudang atuh teu sawias-wias guruna nyieun sistem paduli lamun akal mah ieu teu bisa intervensi ekstrim nama cek liberama Allah teu bisa ngarubah ti akal seperti ngarubah leutik kana gede Allah bisa teu ngasupkeun bumi kana liang jarum eta kan secara akal kan nolaknya. Nah, sedangkan kudroh wal iradah Allah teh la ya ta'ala bil mustahil. Itu kan mustahil bil akli. Tetapi carana naon? Carana ku Nabi Idris ditojos panon iblis. Jos. Kitu tah. Artinya mun anu nanyakeun secara rasional, membantah rasional eta mah kudu digebugan gitu. Ya kan Nabi Idris ditanya ku iblis gitu kan. Idris gitu kan naon cenah kekuasaan Tuhan maneh bisa teu ngasupkeun bola dunia ka jero liang eta liang jarum Nabi Idris kan tadi bantah teu make teori langsung dicolok panon jepret nah cenah mah barohin kan gitu jadi akal teh bisa diotak-atik gitu otak-atik nya namanya akal lamun wade ieu mah aya intervensi naon intervensi angkohar intervensi itu campur tangan ya. Jadi lamun misalkan anu intervensina Allah disebut syariat teh hukum ku Allah wa Rasul hakikat mah Allah majazna Rasul itu intervensi jadi otak-atik atau subuh kunaon make jam 5 kan bisa meureun jam 8 terus ngeunahkan jam 8 ya Isa terus kunaon make jam 7 atau geunah mah engge we deukeut jeung subuh jam 8-an gitu kan geunah cek akal mah tapi kan ari geus kana wade mah kumaha Allah kumaha aing komplain maneh saha eta wade lamun wadeuna jelema pemerintah gitu kan eta dinamakan dengan konun undang-undang konun wade taya wade na teh nenek moyang imanya nya kadila latil isyarati rasi ilal asfal ila manana mengangguk ini kan nenek moyang Indonesia mah kieu teh tos makan can orang India kan tos makan can tah kieu teh geus cek orang India gitu ahe gitu kan eta teh geus jadi menggeleng-gelengna secara horizontal ya ari cek urang mah mengangguk nanti kan wade bisa teu lamun misalkan nyebutkeun nanti nyebutkeun heueuh teh kaluhur doang gitu atau ka harap doang gitu beres dahar can terus gana gitu kan beres eta mah kumaha nenek moyang baheula kalau nenek moyang kitu nya gitu komplain kan nenek moyang kunaon gitu dilalah lapdiah imah lapdiah adiah dilapatkeun secara adat wajih sadar sakit dada babalah imah tanzilana gitu kan dilalah akliyah lapdiah itu seperti lapad waroil jidar ala wujudi lapdihi mang we di mana ya aduh pasti aja jelema pasti ada seseorang pasti ada sesuatu ketika ada suara ada di belakang tembok teh ada suara itu kan ada suara itu menunjukkan ada orang biasanya ya sok make timsar orang-orang nuker make mencari mayat mencari musibah make dilala gitu kan cuman pada teorina tak apa gitu urang mah teorina hese gitu prakteknya tuh bisa gitu lengkap kan orang mah pakai kumplit gitu kan ku ngajina ge ieu ngeusane we bunga ini daga-daga ge ngaraji batur mah gitu eta pasti ya jadi penting-penting lamun aya suara pasti aya da eta mah baik ta kunti baik ta ucing gitu kan pasti aya anu ngagerakeun secara akal gitu
Wad'iyah dilala wad'iyah seperti insan atas hayawanatik bisa kan? Ya, insan itu hayawan mutadayin, ya, makhluk hidup yang beragama. Kucing-kucing, domba-domba, domba-domba yang tersesat kan itu tidak mempunyai apa keyakinan, tak punya agama. Bisa kan? Tetapi kenapa yang dipilih itu hayawanatik? Nah ini lebih serono aja. Kenapa? Karena kita ngaji mantek secara rasional, natik, rasional, makhluk hidup yang rasional. Jadi nenek moyang mantek ya memakai kategori wad'iyah itu insan itu ya hayawanatik. Ya. Tapi lamun misalkan anu ngaji mantekna ahli agama mah bisa hayawan mutadayin diganti karena wadena kan intervensina mantiki hayawan natik. Itu sebut dalalah. Jadi tapi daripada 6 ieu tereliminasi 5. Jadi yang dibahas itu adalah dalalah, labdiyah, wad'iyah. Ini bahas dari 5 ieu teh. Dari 6 teh dieliminasi hanya terus satu sisa. Satu dalalatul labdi alama wafaqahu yad'unaha dalalatul mutabaqah, dalalah yang memang antara makna dan lafad itu disebut dengan dalalah mutabaqah. Ya saya sebutkan air yasmin, ada air yasmin. Air yasmin berarti lafad. Maknana anu dina otak urang ya dina dihin anu kieu misdak. Ya, orang sok ngabulak-balik karena bisi pahili keneh antara lafad, makna dan misdak. Ya. Nu kieu teh misdak. Ya, misdak. Masodik atau aprod, loba bahasana. Dina paham urang air yasmin tapi itu diomongkeun ketika dilapadkan air yasmin. Air yasmin itu kieu. Ya. Kecocokan antara lafad dan makna nu kieu eta dengan namanya dengan dalalah mutabaqah. Ya bisa tuh di ngaran air yamin. Kan bisa kan? Jadi yamin ngaranna lain yasmin. Nenek moyangna yasmin, oh berarti nyes beres. Tong komplain orang kan nenek moyang. Komplainna ka ditu. Gitu. Ya, seperti hewan natik insan. Orang paham insan yaitu dengan hewan natik. Wa juz'ihi ay dalalatul labdi ala juz'i tadomunan. Dalam tadomun. Insan hayawana doang atau natikna doang. Tadi makan tadomun teh insan hayawan natik paham dua-duanya. Tapi lamun tadomun dia insan atau hayawana doang. Nu dikarepkeun anu dimaksud. Guru abdi mah nyontohan kieu. Amun urang teh ngajar secara prakteknya. Abdi saya yang belajar tentang prakteknya gitu. Belajar gitu kan. Aya murid urang teh gitu kan. Watu tanawau watot hese. Hese gitu kan. Nah, mana teh jelema lain. Kata-kata mana jelema lain teh nu dimaksudna teh ya memang nah itu bukan otak teh. Jadi hese dipaham itu. Kan yang dimaksud orang kan natikna doang kan. Lain makhluk hidup nah. Ketika meskipun dikatakan dengan manusia gitu. Kamu manusia bukan gitu kan. Namun nyarekan geus geus tingkat dewa gitu kan, geus lieur gitu kan, geus lieur. Kamu manusia bukan. Nah, itu kan yang dikatakannya itu insan, tetapi maknanya itu juz daripada insan itu natik. Ya. Pikiran, bukan pikiran itu mana? Pikiran itu. Manusia bukan. Itu dengan tadomun. Ya. Jadi dia itu menunjukkan terhadap ya, laparnya itu menunjukkan terhadap juz makna. Bagian makna insan kan ada hayawan, ada natik. Mana teh nya hudang nanti jam sakieu can hudang jelema wae. Nah, jelema dinya teh makhluk hidup. Karena manehna teh teu bangun-bangun pas benda mati.
Urang teu nganapikeun natikna kan, tetapi dia itu makhluk hidup namun teh jelema lain gitu kan. Padahal yang dimaksud teh dia makhluk hidup atau bukan makhluk hidup gitu kan. Makhluk hidupna gitu nu dimaksud urang. Ongkos si maneh hirup gitu kan boga roh keneh tapi jam 2 beurang can hudang-hudang gitu kan. Nah, itu kan bagian daripada hayawan dan natik. Natikna kita sudah sepakat tetapi yang dimaksud gitu, itu adalah juznya justru disebut dengan dalalah tadomun wama lazima bahwa iltizamun in bi aqdini tuzim dan yang menunjukkan terhadap lazimna bahwa iltizamun in bi aqdini tuzim itu adalah dalal iltizam, dia bukan hakikat tetapi dia adalah unsur luar, faktor eksternal, ada hal luar gitu seperti son atu kitabah ya. Son atu atau lebih spesifik nama ada qabilul ilmi, menerima ilmu. Kan menerima ilmu itu kan bukan apa? Dia bukan bagian daripada hakikat manusia, tetapi dia lazim daripada manusia, yaitu menerima ilmu. Karena yang namanya bukan manusia, dia itu tidak bisa menerima ilmu, gitu kan. Kalau ada hewan yang dilatih, itu bukan ilmu, tetapi gorizi, insting lah, semacam insting. Kalau orang boga ucing dilatih atau boga manuk beo, ketika bisa nuturkan kata-kata orang itu bukan akal secara hakikatnya tetapi hanya insting yang dapat menerima ilmu daripada media akal itu hanya seorang manusia. Dalalatul mutabakoh di sini dilihat ada yang namanya dalatul labdi ala makna alladzi yuwaffiq dari kalabdo, makna dan lapad itu sesuai seperti dalalahnya lapad insan atas hayawanun natik fainnahu dalatul labdi dilah lapad itu adalah wahwa insan ala makna wahwa hayawan natik alladzi yuwaffiq dari kal makna yang mana menyocok mengakuri sinkron yuwaffiq atas makna dan lapad ya, makna dina otak orang lapad anu diomongkeun ku urang. Dalalah tadomun dalalatul labdi ala juz'i makna yuwaffiqu dari kalabdo anu mana lapad ieu sinkron makna ieu sinkron terhadap makna seperti lapad insan urang ngomongkeun insan tetapi alah hayawani pakot tukang sare teh jelema teh budak teh gitu kan, pada anu dimaksud teh ya bagian daripada hayawna teh yaitu makhluk hidup. Nanti makhluk hidup lain gitu kan, hese hudang teh gitu kan. Natik watut tanah watot tanah watut tanah watata tawa hese cuma lain tuh gak pikir hese gitu kan. Adalah iltizam dalatul abdi ala maknan horij, dalalah petunjuk lapar atas makna luar ya. Anil makna maudu ilah daripada makna maudu, mana maudu kan hayawanan natik. Lakinahu lazim, tetapi lazim antara maudu'ullah dan makna kharij seperti lapad insan atas qabilil ilmi, menerima ilmu. Fa innahu dalalatul abdi ala maknan kharij alam anil maknal maudu'i lahu lakinahu lazim lahu. Qabilul ilmi bukan apa? Dia bukan hakikat, bukan pembentuk insan tetapi dia bagian luar daripada insan yang memang tidak bisa dilepaskan daripada insan. Jadi mata wujidah haywana natik wujidah qabulul ilmi. Fasun pima bahisi alfat.